รัฐบาลอเมริกาโรมได้จํานวนมากกัมพูชาแต่งสรงรัฐบาลอ้างอ้างថាអាមេរិកជួយប្រមន្តធ្វើមិត្តភូមិនិវត្តពលរដ្ឋខ្មែរ លោកបណ្ឌិតសូណារ៉ូវិភាកថាការប៉ុនប៉ងចាប់លោកហ៊ុនវុធីជាការសងសឹកនយោបាយបញ្ហាសម្បត្តិចិនខាងត្បូងត្រូវបានរំពឹងថានឹងក្លាយជារបៀបវារៈកម្ពុជាក្នុងកិច្ចប្រជុំកម្ពុជាអាស៊ាននៅហ្វីលីពីនពរដ្ឋកូរ៉េខាងត្បូងធ្វើការតបប្រឆាំងនឹងការដាក់ពង្រាយប្រព័ន្ធមីស៊ីលអាមេរិក កូរ៉េខាងជើងសម្បត្តិចិនត្រឹមត្រូវមិនបាញ់ច្របល់អាវុធនុយក្លេអ៊ែរឬបាញ់មីស៊ីល ដែលបានធ្លាក់ចុះពីចំនួន48%ខណៈចំនួនUSD ក៏ត្រូវបានកាត់បន្ថយ35%ទៅជាឆ្នាំ2006បញ្ជាក់តាមឯកសារដែលដែរនោះចំពោះកម្មវិធីសុខភាពពិភពលោកដែលគ្រប់គ្រងដោយក្រសួងការបរទេសអាមេរិកក៏ត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់8%ខណៈចំនួនUSD ក៏ត្រូវបានកាត់បន្ថយ35%ទៅជាឆ្នាំ2006បញ្ជាក់តាមឯកសារដែលដែរនោះចំពោះកម្មវិធីសុខភាពពិភពលោកដែលគ្រប់គ្រងដោយក្រសួងការបរទេសអាមេរិកក៏ត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់8%ខណៈចំនួនUSD
thể Ám Rích tụi bật tục kết cả gì bộ biên đồng Pacific mà Campuchia càng bị thay ổng kia mất xa mình. Bởi chúng ta ảnh xa bài thịt bởi mình tại Campuchia tới đại trang bàn Ám Rích cắt cho người đọc mật sơn. Bằng tạp bật thịt ở đồn đến gì thay lái nâng Philippines hôm nay. Rất thật bình bác ảnh thay Ám Rích dựa bởi bản thuật phương bình tập hôm nị vọt đó bộ rộng khmai. សារដ្ឋអាមេរិកនៅតែយល់ព្រមលើកិច្ចប្រឹងប្រែងបញ្ជូនពលករខ្មែរមកកាន់មេត្តភូមិកម្លាំងវិញយោងតាមការប្រកាសព័ត៌មានរបស់ក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាថ្ងៃអង្គារនេះបានដឹងថាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាលោកជុំសន្តិរីបញ្ជាក់ថាកិច្ចប្រឹងប្រែងរវាងរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងអាមេរិកស្តីពីការធ្វើមិត្តភូមិនិវត្តន៍ពលករខ្មែរពីអាមេរិកមកកាន់កម្ពុជាវិញនិងនៅតែបន្តដោយពុំមានការបញ្ឈប់ឡើយ ស្តីប្រកាសបរិបទធ្វើឡើងក្រោយពីជំនួបរបស់រដ្ឋាភិបាលអាសូខុននិងរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអាមេរិកទទួលបន្ទុកកិច្ចការអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកកាលពីថ្ងៃអង្គារមួយសប្តាហ៍នេះនៃទីស្តីការក្រសួងការបរទេសក្រសួងការបរទេសបញ្ជាក់ថាកម្ពុជាមានបំណងធ្វើសន្តិកម្មនិងកិច្ចប្រឹងប្រែងនេះដើម្បីឆ្លើយតបចំពោះទិដ្ឋភាពទីគឺទិដ្ឋភាពការមនុស្សធម៌និងមេត្តាធម៌ក្នុងការបញ្ជូនប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាមកមេត្តាភូមិវិញ បាទតាមរបាយការណ៍របស់ក្រសួងការបរទេសកិច្ចប្រឹងប្រែងគុំភៈឆ្នាំ2017អាមេរិកបានជួនពលករខ្មែរឈៀងប្រាំរយនាក់មកកម្ពុជាវិញគឺចាប់តាំងពីភាគីទាំងពីរអនុវត្តកិច្ចប្រឹងប្រែងបញ្ជូនទទួលយកពលករខ្មែរកាលពីឆ្នាំ2007លោកបណ្ឌិតសុនណារ៉ូវិភាគថាការប៉ុនប៉ងចាប់លោកហ៊ុនវិធីឬលោកជិនច័ន្ទបុតជាការសងសឹកផ្នែកនយោបាយ ในขนมบาร์วิพีระบาดโลกของบาลเยียมปีการจุลนองการดาวสลับปากกอกไม้ของนายดับใบบาลเชียบจะบ้าอัมปีการวิพีระเลือดที่ระบาดปีนี้ส่งสลับการเลี้ยงระบาดโลกบาลเดชโซนาโรด้วยตัวเองไอ้ประกาศใหม่ทำไมนี่ได้ปลูกทางแนวการอำนาจคือเอาอเรียนนะบางที่ปูทาเกมีกลุ่มนมยูมาให้กลุ่มนมในโยบายบัดกลุ่มนมโยบายจมวันนึงโลกจนจัดบอด ได้ชมูกไกรหาหุดทิ้งหุดทีหรือก็หุดหุดทีเนาะคืออะไรนี่กระรอกปันแหลกมวยดอกสำรุมดำใบจับวิธีนาการหายโดจีริงรอดองไหนเอาแต่เรื่องนาเตะตอนจีนมวยนั้นกล่าวทาโกดังในโยบายบอกพวกเทคือจัดการอย่างลื่นเจตีบอกพอดมันบางอย่างลื่นอยู่บอกพอดจังไห้โดจีริงบัดดังไห้คือโครงการดำเนินจบสู่สกตุก แนวตกมันแนวสิกาในขณะปะสมโกเชียดระบบแนวดำนางรีปีรุ่งคือลงรีนั่งแนวใส่มูสกัวเนาะคือลง
hôn vật thí của bạn thôi đồng nào tới chỗ rùm nó không vật thí nó đài đôi khai là lời ní cái chiến tới đó cả thôi cả chọc vật căn mà chọc vật căn ai tam để phải đi cảnh nhà bạn có hai đồng bài sạc xua nó cứ thì chọc đồng bí bọt cả hơn hà bọc cả ấy đây bậc ca đòi phút của họ mà đây bậc ca đòi phút của họ hay bình lòng luôn cho tới phần gì kia và dân dân khơi tha kê chập đám chiên tới đó cô đá một bất muộn mà nước đòi sống khăn mới tiết hay hay nếu nghĩ cứ phụ mẹ căn nằm nạc mình cùng nông du nằm học hào và cùng nông tăng bị phê còn là bây là ông này không ca chưa bị xe cứ sống phía đáy cô chỉ mỗi năng lột bật đất càng lây hai dân đang hái lục bình đặt cam lấy con một cái na còn ở nghe thôi của hai mình miên bị sầm đấy nam môi để cái ạ chọc bàn chọc bàn để mà chân đó chọc bàn chọc mình bán chân sực tư mình vô bài được bỏ quạt bàn thôi kia quạt dạng cổng xạ mà cổng xạ chỉ thì bấm phọt mà chân hai cái bấm bắt đáy cu đó sầm khăn được bỏ cái sầm phi được bỏ lục chân chân quạt bàn mình tốt máu có lúc cầm sóc và cầm sóc tầm chân mà phim phim này bay mà plet dân tệ phần vé bộ kê của mình cùng nông trả nạc hay phim chập ở đóng chim kê cứ thân ông cách sống phim môi để dì ông bị lộ viên lúc chân chân bắt thì mới nâng lúc cầm sóc dì ông bị cái chút vị thi na là bay tốt sạc từ cái chút ấy nó nhận thà ô mình xua lại cái rốt lệ là bay chặt cà lục cầm xong chỉ một khá này thầy chặt dài từ chân mềm là ní cô đau một cái quay lục mặt đó đá nẹt cả sai từ mặt đó mà nẹt cả sai cứ lục chung chân bắt để chỉ lục thiên bị trụ ở gì sẽ đấy để chỉ một nước đó là bay mà nó là bay hay miền nẹt quan tâu cho nó cảnh không có tên nâng cao có tên cô đau một phút kế cứ thà đắm bay chiên tự đó khung luôn lục chung chẳng bọt đòi lục lẹ môi hả bà lẹ trong cầu ấy cứ kì lực là hổng bí cả này để thả con bẩn lòng luôn cho tất nông quân như kia ai khi ông có mình thuyết ngay thì chú bạp đấy thì chú bạp trong phương một toàn ấy cứ nê tra tì bà mua rồi xam sắp bay mà bắt đo sạch bay bật cả đòi phút của họ ông bơ bắt đo sạch bay bật cả đòi phút của họ đòi rì chica xa thiền nạ đòi bay được phút ban vì phía cả bác prạc rưu ạch thạc và giáo đòi khóc cho bác trai văn thì tốt đặc quân nghề kia vì có mối khái đó vì chấm rưu vì nâng vì nây prạc vì mối liên đó buồn liền riêng chẳng nhận khơi hay xa ta dương chắc tốt thà nít kì chì ca bỏ cắt đòi phút của họ đai rồi thì dương cũng thích ở xa thà lục chân chân bắt rồi có hôn vật thí có cho tư con người kia tí muối cứ miên ca ảnh ở nhà trăm trời bạc cứ bỏ cửa xung mà hạt tay ảnh nhà ở đồng đáng riêng nâng xa cả rây tư cho rùm mà bạc tư cho rùm cái nông con người kia tí bi thiết có tư có mần mến đặt cho một khai khai đấy bạc về có cho nâng có đặt cho một hôn vật thí hay cho một hôn vật thí có chút hô bất bạc quát bạc bởi vì bị chung một bất, chung một bất, nhưng thật đáng hay bởi vì họ mặt dễ trả này, lúc mình vô ra một trái bao nhiêu này bị đám có chung hôn nào mà và hay bởi vì tôi thua bạn để vô tới còn đặt một hôn sai chân tới chân viên miên ở cả đợt này để ác nên chung một bây anh chân tay bạn hay được thấy nhưng khơi chắc sẽ ai ngay bởi xong gì bật tốt không chân nhưng bật tốt tới lúc vô ra một trái còn một khai năm cũng nói có khai mẹ xây ha bà tại chỉ riêng loại năm đưa có năm bọc cá chỉ phơi cá chọc bình chi nên không bỏ qua từ ruộng bỏ quá cứ có cao như ngày buôn khai mẹ xa chân quát có miên tô con cá của họ mà của họ cái hơi thở ở nhà thô đi chỉ ca sao thiệt nặng đây bà xin chỉ trao bọc can tam bẹp lưng chân chứ khơi tha rương đi vía mình mẹn chỉ rương rương để tha bánh hà phân chú bắp ấy chỉ rương bánh hà cùng nung để dục bái hay cái chết dục lên bà thấy cái chốt nông quân này kia ní
miên chọc chmua trăm trấu hay còn đặt chmua quạt tụm nay cái tham mấy cũng mình đặt chỉ nét sao po đồ miên dân cũng phê ở sao thả nét sao po đồ miên có một chi po rốt đấy có một đứa sầm mánh đấy nơi bật tay kế nét này vô bái bê tức trong office kê chỉ nét này vô bái kê chỉ này vô rầm tay chỉ rầm tay bật tay nơi lơ phê xa thì nát nè anh bắt miên này vô rầm tay ấy thế bắt cái thả bộ lý kê ai hay rụt dân bởi xong chỉ mình chúc lên stop ấy thầm thở đôi kê đôi ai chẳng bằng đồ hô đó nơi bật tay Australia police khoát lan này vô ra mình thấy đòi ở chụp plane stop nó ngày đầu thay phạm bị này tiếp không ba vì phu nó lớp plane xa tiền nát có chỉ một chiếc polo sầm mảnh chân lục hút vật thi nấy lục chân chẳng bọn nấy có ai chỉ nát cả sai có bắt tay khác có tay su sốc túc mất phe là bao quát có ai nông niêm chỉ polo thầm mà đá ban đấy được chứ nát có tay nông niêm polo thầm mà đá con mình mến tư thông niên nẹ xa bò được biến đến chứ con mình sức tư mà hay con mình mến tư nó có đặt cho mến đặt cho mua xô nà rô ná có đặt cho mua quốc vật thi cư chỉ cho mua cầm nơi cho bác quốc của ai thả bán này chứng nông tuôn này ti để con tư con mình mến tuôn này ti tăng luôn chỉ nẹ cả sai đấy con tăng luôn chỉ bố loa sầm manh thông mà đá có bán này hay chỉ xa hạ ca rây là bác nẹ đầm nàng đấy vì vốn mất phép mà nhưng cũng phía xong nếu không một vị chia xa phô đồ miễn còn mệt thở ca mệt mệt thẹt đấy không còn mệt mệt thẹt chỉ trơn chỉ nẹ đầm nắng riêng chỉ mình trây chỉ rõ mình trây có miễn đấy chân nếu không phê thoa mặt đá nông phê thoa mặt đá dương con ai tư không niêm chỉ sẽ hạ ca rây rồi bóc đầm nắng riêng ba này là chỉ mệt thẹt chỉ nẹ yếu thà thuộc miễn ca thơ cái ca ấy chỉ mỗi khi nếp lắc chân có tư dễ luôn yếu thà vì ớt miễn ấy trở thì cho bà căn bán đi dùng tâm để khiêm kết tử vì vô thà cùng phía chạy xót mẹn cho quát chỉ hướng nét xa bò mình mà lòng luôn chỗ đi còn ác chỗ không nên chỉ bột côn sầm manh bột côn cao mong thơ ca có chỗ ruông thơ ca không nên chỉ bột loa sầm manh có bán này và chẳng hóa dân thật vô thà rướng đi cùng vô cùng nung này vô bái đàm bấy bằng play play cho bạc bạc bằng play play cho bạc hay mà giang tích không biết ra bụng môi rồi sang sức bấy đi cái thang bận lắm đó là phút của họ đo đi chúng ta sao thì nặng đầm bay từ tua ban họ phải giao cho mấy mũi mà đầm bay ban bị phiết này cả ba prạ mà này thà dân bất tha nhưng mình lắm tắc sinh nhiên đầm bay thà đầm bay dân ba prạ vô prạ bị vua cho prạ ấy phu chiên đưa có ô tí ho dân mình côn tả pi nẹ bần tay dân bạc cắt là dân mình côn pram nẹ đầm bay dân ban là lùi prạ ô vật thông côn prạ ô vật thông thẻ gì ấy dân anh nắng để cái kịch rừng nắng bà chân hai nhóm sông ao ở lục cùng vô cùng nung thì vô bãi móc đồng bảy đất sai để không phơi để phơi cho bà ở lục chân tại vì dễ thảo vì nị tệ ruột được rồi sấy bên tay ở lục mới chặt sai thôi rừng này thì ông ấy bắt qua sân để sóc chiết với ông ấy ấy thun thò số hai ấy ở lục chặt ca dạng lươn được lệ bật tô vậy ban nay tha rừng nắng cứ chia rừng thì vô bãi thôi ai lúc chân được bắt mình sẽ trao cho nó năng để không cần áp bạo chỉ chung cầm chế bị phố quát tiên sống tiên nét đấy vì lúc bị tiên rít quân ta lưu sống cung chỉ bị xe cư sống cung ác sạc cam sống cung nâng ai bắt qua cho nó nát đó nét cả năm nay chỉ bị xe cư lúc mình vô rằm trái hôn xa anh rưu có chỉ lúc chính vun dựng đáng ngay sẽ thật mình cũng nông mà chỉ mỗi lúc chân được bắt mình cho nó nát chẳng mà dân khơi tha rương ni xong ai nên dứt thì thua thì ngọt thì lúc hút vượt thi chỉ nét cả sai phóng có chỉ bố rốt sẵn mạnh phóng có miễn sức không thôi đồng nào hay có tớ có bình mến cầm băng luôn rồi có cầm băng cay đấy có nào cho tam trọ trăm tớ miễn lịch khách tặng này nha vì cái xung hạ tế có bán chốc mua quát chỉ hút vượt thi mình mến chốc mua khai khai đồ chứ nét ớt miễn ấy thay đặt phút của họ thế xong ớt lúc mê ta bà còn đừng dành vì phơi chứ bắp ớt lúc tớ thì kích tất cả phép bắp và bán cúp chung cho rồi mà mình chân tế ở lúc cứ tha và canh cô này vô vô bái đồng bấy song sắc này vô bái ai hay ca song sắc này vô bái ní nhưng khơn chắc sẽ đầy ngay vì mình tròn năm hai cứ tha nẹ na để tị tiên nẹ na để hiên rít cun nẹ na để hiên bệnh chân mà tê khăng khăng cứ tha ở lúc vô tập kê vô tập nhọt cúc ở lý ngay bạn lúc mê xuân ra lúc ung sống an hay nẹ
mấy cũng nung chỉ mỗi nó ao miền tiếng trở nà rừng bành hà bị bố bị muốn ao miền tiếng thơ ca sức mà nu hơi sức mà nu chứ con mấy cũng nung trở nà chỉ mỗi ông ca sức mà nu để nẹ ca bia sức mà nu nê nê chân hơi đó là bê miền ọc ca hình tích cư ta có chết ọc ca đồng bấy chân này rướng tới chi rướng chặt tròn hay chặt tròn kì mình chặt tịch khai tròn chặt tròn và đánh khai hả mình tắt cái đầy dây tiết nó mới khóc nịt tiết đi thi chú bắp để chú bắp ác được nhát du bộ phát không luôn cái thẩm phẩm mối khai đấy hay bảo mình miên cắt cái đấy cái thời cái đóng lên cái bắt ta đi không cái chương mà chân mà hai chứ mà tham bị ác dưới tịch thoa năng và tê cam một chia dưới hay nó bị ổng bơ để rụng lốt khóc chú bắp ca lúc thoát dùm lên tập pin tập pin đây ớt phổm tập sao chiều hay hình nạ nạ cái là thà xảy hà nó ngại để thà đã thoát dùm lên cái bắt đầu rồi có cả chốc hát thể lệ khá tờ lỡ ạc tạc sinh nhiên chân bò rồi tê khai tờ chì sinh chết khám ai đòi khóc chú bắp hẹn ấy còn mình tha chìa ca bắt đầu là nơi khai thà ca bạc ca bạc phút của họ đây thế mình bạc ca phóng mình chân mà tham mên cháu nà hay bạc ô lúc mình trây rì chú ca thạc thông thông đi mên mà nữ cháu nà tinh chú mô khám ao bạc ca nó phút của họ bà mên mà nữ cháu nà chú mô khai khai lưu cổ đã ảy dụ khai khai, ảy dụ chất sắp hơi, đã màu thầm học sắp mấy nâng rất là khai khai nè, bảo các phút của họ sao chưa được ổn nâng dụng màu, ảnh ứng nâng mà bị bạc phút vì phút nè tầng ổn nâng, tới tầng chôn thì vua thái tái bái chía nơi bật to xì bật khai là bỏ rốt, ảnh ứng mà bị chô tới chứ mới là bắt lửa mơ và mê tra bổ môi rồi xàm sắp mấy nè hình chân hơi mà tha, ổn nô, rốt tài lê, bà thao, bà rốt tài lê còn bên tay ao lúc thời thì vô nó chích bọt sao mà tên hai hai lúc chân chân bọt cứ chịu bọt côn môi đó là bay để bị chi phô rốt khám ai xa lạnh cho nó ca chấp hút vật thi rồi có chân chân bọt này bê ní cứ ao lúc này khám xa lạc cho nó chân dục là ổ cứ ta xong mấy ta cùng chết ổ cạc này bê ní hay cùng tật thơ ổng phơ để mình xong rung này bê ní bị phô thá kế chô khăn quân này kia mình mến cũng băng cây được đình cha ấy thế rồi cô đặt cho mua khay khay thế thì chô tam không niêm chỉ polo loạt vì bộ cả mình mến nẹt sai nam thôi ca bọc phải buồn mau chô đấy còn nẹt sai đấy bà hay với cô áo sầm nào tới tiết à sầm má cung nẹt sai mai là thông chân kê cái bạc ca là thông chân kê nữa lư nẹt sai miên bành hai chân chân ớt miên chân bạc ca khay ca mau đồng bấy ca pi rốt bê thì vi chui ca pi nẹt sai bài chìa chui rừng mặt thang chui chọn mặt thang chui cháu bà căn mặt thang thơ khôn ai nó đôi tổ lá ca chẳng bà thảo thì ốc cha chẳng tí đấy chứ mà các bạn mà cung mà thơ ấy bà mình chui ca pia nè cả sai khí ai ấy bà rừng môi của mà cung nấy cả đầm bay thơ cái ca này dỗ bài rồi bà phải nạp bạc căn nát dân khơi nè chứ mà thảo bia hút chất nà nơi bà thê căm bà chìa dân hơi không sống cao tốt nè ca pra trong lẽ ta chấp bắp của bên tay đảm bấy song sức này dụ bài nếu cứ chỉ cắt thóc cho tiên bộ phát bằng thóc nè song sức này dụ bài để thả chấm phút nẹ cả sai để hiên khá hàn thưa cái ca sầm phía đảm bấy thóc và giáo đơn đó sầm cung chết nó bằng hãy chấm đất mới tiết xong cho rung mùm lễ tốt chấm mối nâng nẹ chấm riêng lô rinh dù bẹt phong để kẹt dễ tâm tùa mô nạp hết mây thamay hay nhông bạn đang hơi nhông cua ở chất là trong thà nè chúng riêng đỏ bậc cai đỏ bị ruột và hai rên sờ bếp nó chẳng cơi rốt tận lùi hộp ba mình chẳng ban mà hai rốt tận lùi đằng bảy phía ba phía đại dìa mình chẳng ban hai nông bê cầm hôn hong miếc để không rốt ban mà nước để miên tết của xó là o chẳng hai bài chì mình pra kê bài bì chìa mình ao đầm lây có đô chìa ao trạc hai rồi gọi lùi đằng bảy ở cái bàn luôn nơi trong chỉ vật bàn xong rung đôi và tay đặt tay phong hay khơi sơn bạc co cho nó thẹt luôn chứ cứ thả ớt miên thẹt bị cay mỏng đôi giờ lấy lưỡi thao tạt chế cái để trong cổng hai nó bọt nhiệt coi vậy nó cứ thả lấy đá lỗ tật sót tật ấy nó bị chặt tới lúc về tình yêu mẹ và hay không ai dân tân na o hay không ai mấy cái chắc là ai đầm lay từ lấy sơn bạc co bò đặt tay khơi sơn bạc co bò đặt tay mau đón đón cứ tha lúc tức lúc đây ta mơ đây rồi cột ao đầm lầy hay nó sọc kê có cái ao đầm lầy sẽ bạc co đấy vậy mà trong cứ tha cái khơi đã ra thì sẽ bạc co đi nè cứ tha cái ao đầm lầy cái đánh tam cái sông thoát ru cái ấy na cục bạc giang chứ sọc không ai giang cua tại lớp đầm lầy sẽ là bạc co cua tại đó là mấy ca pia quan pia chỉ vật
ta không thua ca đồng bây thay thả chỉ vứt này sẽ là bạc bình năng hải trong cái đôi rốt tận đôi hình châm năng ban mình ban phong chân công sát cứ công sát mẹ tên chân nhóm sông bằng piêu niêu ở khmai dương lúc mê ta nghĩa mau bà dân chỉ xưa bạc co dương chỉ bị xét cứ lớp đầm lại đo đầm lại quam trô hay có đôi chỉ quam trô nâng sông bạc co bỏ ra tên chân này đôi lì dòng chê màu sắc khmai lục rèn nên nó khơi khmai dương tập tua sầm bám mà hai cái dân mình ao đầm lại cái đó khmai dân phòng đại hai mình giang tiếp được trong hôn hong mi hành chân cứ tha rơ nè sẽ là bạc co thay thay chỉ rương thông mà đá đấy bị thở miệng rồi lột chắc rồi lột thay ấy còn ta sẽ là bạc co thay thay kha chỉ riêng khao ta lao gì mà cũng chỉ riêng sẽ đáp bình ban đầm món ai chết ta vô mà mọc long xê rư môi của miên bạc phụ cổ xa này dùng mê nó không công hôn nó nhưng còn mình đắng mấy còn bất tái trong phê này nét chùm riêng để dì rớt ban để phải rú hai mình prong phở mốt lắm đô chỉ lục rinh dở bếp ấy chỉ đá mình tính tích hay chân mình ha rướng sọc khmai chân tăng rướng bạc phụ cổ xa này dùng tăng bì rướng cả nạ bạc này dụ bài rồi hốt đó rướng bành ha nơi tam công hôn nên đi đây chân ao đập niệm bạc phụ khi anh như tha tu chỉ ăn chẳng mấy cổ khất khâm long xê lan hay mà tham mền bạc phụ khi anh như tha nơi chót mà cả lại nghe chân mà tha dân cu tại non khi lập đồ sầm cung mà lập đồ sầm cung khai dân lập đồ hay là bảy hai cho đó nè để có sẽ nơi khnông sầm cung khai dân nít trong này dễ bề cầu cầu chỉ xe nước nông về cho tới nông dịch nghề ca nghề ca khô sơn bỏ cháo cùng sừng cát còn vận tải còn chia độc cả đi về đi ông piu niu ở bang phôn khơi ông cả hai khơi chết sai hai ai cái bật to chiên này học pi bắt học pi bật đất muối đó là bay cứ lục cam lấy hay nè đây là bay là ban chỉ tra ban cho cục ở lời này kì phân phong bà phân phong là bay chắc cái đó bộ rock đó là bay nặng xa phần mình là bay mười rupee thôi làm bay thì một bất mọt chỉ bị xem để không giúp người ca kosna không dừng cắt cái đồ chia kosna này chăm cầu này chẳng hạn nơi sọc mai dương thì thà là thiết của chia tập tay khai khai thì bảo ôn dương tạo cho bật to trong ca chùm rung nơi đầm nào ca thoát đồ này ở ban chỉ bị xem cứ nơi sao tại chiêm sai giật ngay kia này cả bọc nào không dừng cắt thôi trong vòng ôn bê ta chấp vào lòng bất tử ca thành oni vô ca chưa chắc thành oni đam bấy tới tổng lẽ sự lạc nào ở trong còn lại mà trong sự cũ ở trong cái nào bạn đam bấy những thứ cặp lạc đồ phong mà giang tiết đam bấy thưa ca đọt lên nhẹ để tu rong cu đầu xa đây cùng nung này vô bài chấp chọn đầu xa cùng nung này vô bài đi phong bạn sông nghiệm mật trà bà rong bò đêm miền on đà chỉ tình bánh hát sầm trên khăn tập bông thừa ban kê đồng bằng thân này chỉ được việt để cầm phố được nâng cây phần chôm cầm phố lại ai diễn nên ai phải tiền Philippines trong nhẹ cho cha một bên tiền chân nên sầm mà cùng ai diễn ban chụp thiên thừa bật tiền ở đường này diễn được bật tiền cầm một chiếc ca vì phần màn khai muốn đam bay bằng cả biển trong cả mối nên còn vật bật ca sầm rạp sầm trên khăn tập bông đại từ ban bên tiền trang đại chỉ sầm mà trước ai diễn trong tiền bật tiền chân bản hàng khác chuyện đèn đây là một bộ kỳ tôi bây giờ bên nhà khlab ban giải thác cây cầm bìa nhu ai từ ban anh em mắt đã cầm rõ mình thấy các bờ tây ái dương không cây bên trong nơi ai về Philippines này sắp đá ní có vận tải phía kia khác mình liên sự thực hiện đi chung ba nước tỷ rõ mình thấy các bờ tây ái dương đang đáp từ ban kiểm bằng than đang phơi cả cho chắc khi nước ngày sống ní mình về đây vào một loại này mới được mua chung khi nước ngày sai càng một bạn hãy đảm bảo sự nghiêm túc, bạn hãy cam kết với người khác bảo vệ cảnh chứng, bảo đảm hiệp trợ đại cứu sự thực hiện nhiệm vụ cho cam kết của bạn ở bằng thang, nên khai chiêm thì đảm bảo chọn bóng được không gây bệnh chung cầm vốn phòng đài. Phó rốt của đại khai chiêm bóng thuê ca tòa ba phần trang đại ca đã cùng đề bảo quản mình sẽ được bảo ảm định. Các đồng bạc có bản bản thân khởi nghĩa chiêu một bộ lý lịch ngày bộ lý lịch nông đâm bòn xông chung vào thế giới đại bộ lý lịch nông cả tòa ba bạc sáng của bộ lịch dân đồng bạc Amrit đại đạp phòng liệt cả phía mì xí lịch nông vào thế giới đại bộ bồn. Dù thế giới đại bộ Amrit bàn chạp ở đàm đã gần dùng chung ngày khác nơi bộ bọn cả phía mì xí lịch bọc luôn tất cả nằm bòn đại phòng liệt nông vào thế giới đại bộ nơi bộ lịch ngày bộ mì. Sau phê mì phụ tăng tăng chung với các vật thể vật lịch lễ là bọc đại hành trường. Các đặc trình chú này cứ bàn cả là lươn môn cả đồng bằng tốc đại trong bộ America và ba bê phổ lợi khăn nông đồng bò nó rộp rời nế nâng mê ca cao tổ phòng đài. Có
đấy khăn cầm bông ban này gì khác còn đây khăn chiếu sùng ran chật trầm tới đây mình ban sa la bông áo vớt nick lẽ nên khăn bờ đồng khu bờ đồng sao đấy để cả mong cả công tọa cô đây khăn chiếu nhẹ nằm tiếc là xuống bờ đồng rùm cô đây khăn tụ bông lồ li được hiến ban khai bạc cơm nhẹ sa bờ đồng miền thà cả thùng một đồng bọc ti cầm hương giang lấy đi ai chỉ là tập hoan này sa bờ đồng khạc lá môi đại ti cầm đồng sẽ u nằm bờ đạp tiền chật khang ban nhà sáng rồi ai chỉ là tập hoan này cả sầm ran chật giang xăm hạt phớt rồi bọc cô đây khăn chiếu toàn ca sản lập bằng vật lý khả lệ ở đây ca bánh bằng hóa mít xin là bởi ổng ổng sản tốt khu vực tí 85 nay ca bằng ca dự thiện bằng cổ đề kháng chương nút mình trở bàn phương lãng đối với đại kê phụ lửa bảo rộng nộp tì tôi chẳng nàng gọi đại cổ đề kháng chương bàn phương sau mình dự bàn cầm phương thông nào bây giờ cầm lực bì ca gồm bình cùng hành được bỏ luôn nên là bằng rộng đàn chương mưu cổ đề kháng thông bốn đại chia sống phong nằm mật ám rình សារដ្ឋអាមេរិកនិងកូរ៉េខាងត្បូងធ្វើសម្ពន្ធបាញ់គ្រាប់ប៉ិនរួមគ្នាគណៈមេភិបតាំងតឹងលើឧបទ្វីបកូរ៉េកំពុងកើតឡើងប្រទេសទាំងពីរបានរៀបចំសម្ពន្ធបាញ់គ្រាប់ប៉ិនជាពីយន្តហោះចម្បាំងឧទ្ធរភិកជាកំភ្លើងធំនិងរដ្ឋពីដែកនៅឯទីតាំងបាញ់កំភ្លើងស្ថិតនៅក្នុងតំបន់ពូឈួយដែលមានចម្ងាយប្រមាណជា 50 គីឡូម៉ែត្រពីភិបអេសាននៃទីក្រុងសេអូលក្រសួងការពារជាតិកូរ៉េត្បូងបានបញ្ជាក់ថាទីហេតុប្រហែលជា 2,000អ្នកមកពីប្រទេសទាំងពីរបានចូលរួមនៅក្នុងសម្ពន្ធនោះ ពួកគេប្រើប្រាស់សភាវុនជួយធៀបប្រហែលជា200ហាសគ្រឿងក្នុងនោះមានដូចជារថក្រោះរថភ្លើងដៃប្រយុទ្ធប្រព័ន្ធបាញ់រ៉ុកកែតឧទ្ធម្ភាគចៈប្រភេទអាប៉ាឆេនិងយន្តហោះចម្បាំងជាដើមសម្ពន្ធយុធារួមគ្នាប្រចាំឆ្នាំ2018ត្រូវបានរៀបចំធ្វើឡើងចាប់ពីថ្ងៃទី21ដល់ថ្ងៃទី20ប្រាំមួយខែមេសាឆ្នាំ2017 យុធាអាមេរិកប្រហែលជា25ប្របីពាន់500នាក់បានចូលជឿនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េទាំងបងដែលអាមេរិកបានរៀបសារព័ត៌មានយុធារដ្ឋមន្ត្រីផតចាប់តាំងពីសង្គ្រាមកូរ៉េអំឡុងពីឆ្នាំ1953ដល់ឆ្នាំ1956ដល់53មកជាសម្រាប់ព័ត៌មានជាតិព័ត៌មានអន្តរជាតិថ្ងៃនេះបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំមានសម្បត្តិសូមអរគុណសូមគោរពលា បាទនេះជាព័ត៌មានកាលពីថ្ងៃទី26ខែតុលានេះសូមស្ដាប់ព័ត៌មានថ្ងៃទី27ថ្ងៃនេះចំណងខ្ញុំសូមអរគុណនៅពេលនេះខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានសំខាន់ៗប្រចាំថ្ងៃជាមុនសិនអតីតប្រធានគណៈបកប្រឆាំងលាតត្រដាងប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាពីឆ្នាំ1956ដល់ឆ្នាំ1906កែសមួយវិទ្យុអាស៊ីសេរីថាអាញាធិបតីអ្នកសារព័ត៌មានក្នុងរដូវកាលបោះឆ្នោត លោកហ៊ុនសែនបានបញ្ជាក់ថាកម្ពុជាមិនលុបកិច្ចព្រមព្រៀងជាមួយអាមេរិកលើបញ្ជូនពលករខ្មែរទៅរកមកវិញតែកម្ពុជាសូមធ្វើវិសាស្ត្រកម្មឡើងវិញចាប់ប៉ុនរុស្ស៊ីនិងវិភាសាគ្នាអំពីបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចលើប្រជុំកោះមានចំនួនប្រព័ន្ធខែលការពារមីស៊ីលអាមេរិកនៅកូរ៉េខាងត្បូងនិងដាក់ដំណើរការក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខអាមេរិកបដិញ្ញាបង្ខំឲ្យកូរ៉េខាងជើងវិលរកទប់ចរចាអាវុធនុយក្លេអ៊ែរឲ្យខាងតែបា
អតីតប្រធានគណៈបកប្រឆាំងលាត្រដាងប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាពីឆ្នាំ1954ដល់ឆ្នាំ1996លោកសំរងសៀតដែលប្រធានគណៈបកប្រឆាំងបានលាត្រដាងប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសកម្ពុជាចាប់តាំងពីឆ្នាំ1954ដល់ឆ្នាំ1996ដែលលោកចាត់ថាគេបានបិទបាំងមិនអោយពលរដ្ឋខ្មែរបានដឹងដើម្បីបានជ្រាបច្បាស់អំពីព័ត៌មាននេះសូមស្ដាប់ការរាយការណ៍របស់លោកសំរងសៀតដូចតទៅ សូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីគោរពនិងជាទីនឹករលឹកថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកឡើងពីការលាតត្រដាងការបង្រៀននិងការស្វែងយល់ពីប្រវត្តិសាស្ត្រនៃប្រទេសកម្ពុជាកូនខ្មែរទាំងអស់ត្រូវយល់ដឹងនិងចងចាំពីប្រវត្តិសាស្ត្រនៃប្រទេសកំណើតរបស់ខ្លួនមានព្រឹត្តិការណ៍ជាប្រវត្តិសាស្ត្រជាច្រើនដែលគេបិទបាំងមិនឲ្យយើងដឹងហើយដែលសាលាមិនដែលបង្រៀនទេ ពីព្រោះជារឿងមិនល្អសម្រាប់អ្នកកាន់អំណាចដែលចង់លាក់បាំងពីប្រវត្តិពិតរបស់ខ្លួនឬគណៈបកខ្លួនជាពិសេសមានចន្លោះមួយធំយ៉ាងងងឹតឈឹងក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រនៃប្រទេសកម្ពុជាដែលគ្របដណ្ដប់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ1956និង1960នឹង1960ទាក់ទងនឹងដើមកំណើតស្ថានភាពនិងសកម្មភាពផ្សេងៗជាបន្តបន្ទាប់ របស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលកាន់អំណាចសព្វថ្ងៃនៅស្រុកយើងក្នុងរយៈពេលជិត30ឆ្នាំពីថ្ងៃ28មិថុនាឆ្នាំ1951ដែលជាថ្ងៃកំណើតរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលគេរំលឹកជារៀងរាល់ឆ្នាំ
រហូតដល់ថ្ងៃ7មករាឆ្នាំ1977ដែលជាថ្ងៃដែលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានេះបានឡើងកាន់អំណាចដោយមានការគ្រប់គ្រងពីកងទ័ពប្រទេសវៀតណាមហើយដែលជាថ្ងៃដែលគេរំលឹកនិងអបអរសាទរជារៀងរាល់ឆ្នាំដែរប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរភាគច្រើនមិនដឹងអ្វីទាល់តែសោះពីអ្វីដែលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានធ្វើក្នុងចន្លោះជិត30ឆ្នាំនោះ គេឲ្យយើងចាំតែថ្ងៃ21មិថុនាឆ្នាំ1961ថ្ងៃកំណើតរបស់គេនិងថ្ងៃ7មករាឆ្នាំ1976ថ្ងៃជ័យជំនះរបស់គេតើគេមិនឲ្យយើងដឹងថាពីថ្ងៃកំណើតដល់ថ្ងៃជ័យជំនះរបស់គេតើគេកើតចេញពីណាកើតនៅទីណានរណាជាអ្នកបង្កើតនរណាជាអ្នកបង្កប់ក្នុងស្ថានភាពយ៉ាងដូចម្តេចតើគេបានប្រកាន់ជំហរយ៉ាងដូចម្តេច ហើយមានធ្វើសកម្មភាពអ្វីជាបន្តបន្ទាប់ក្នុងសម័យអាណានិគមនិយមបារាំងរហូតដល់ឆ្នាំ1953ក្នុងសម័យសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុពីឆ្នាំ1560ដល់ឆ្នាំ1976ក្នុងសម័យលន់នល់ពីឆ្នាំ1670ដល់ឆ្នាំ1876និងក្នុងសម័យប៉ុលពតពីឆ្នាំ1875ដល់ឆ្នាំ1976និយាយសរុបទៅជំហរនិងសកម្មភាពរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាទូទៅក្នុងសម័យទាំងបួននោះគឺអាក្រក់ជាទីបំផុតសម្រាប់ប្រទេសជាតិយើងនិងប្រជារាស្ត្រខ្មែរក្នុងសម័យអាណានិគមនិយមបារាំងចលនាកុម្មុយនីស្តយៀមិនដឹកនាំដោយហូជីមិញជាអ្នកបង្កើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលពេលនោះមានឈ្មោះថាគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជា ក្រោមលេះមកដេញបារាំងពីប្រទេសកម្ពុជាបំណងពិតពួកយួនកុម្មុយនីស្តគឺក្រាន់តែចង់គ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជាជំនួសបារាំងតែប៉ុណ្ណោះក្នុងសម័យសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាដែលបង្កប់ដោយយួនកុម្មុយនីស្តជាច្រើនបានធ្វើសកម្មភាពយ៉ាងខ្លាំងក្លាប្រឆាំងរបបសង្គមរាស្ត្រនិយម សម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុបានឲ្យឈ្មោះមេដឹកនាំគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាពេលនោះថាជាខ្មែរយៀមិនដែលប្រឆាំងជាតិសាសនានិងព្រះមហាក្សត្ររបស់យើងក្នុងសម័យលន់នល់គណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាបានប្តូរឈ្មោះទៅជាគណៈបកពលកកម្ពុជាបន្ទាប់មកទៀតទៅជាគណៈបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំរបស់ប៉ុលពតបានចូលដៃ ជាមួយកងទ័ពយួនកុម្មុយនីស្តមកលុកលុយនិងធ្វើសង្គ្រាមនៅប្រទេសកម្ពុជាក្រោមលេះបណ្ដេញចក្រពត្តិនិយមអាមេរិកាំងសូមរំលឹកថានៅឆ្នាំ1976ប៉ុលពតបានឡើងកាន់តំណែងជំនួសទូសមុទ្រជាខ្មែរយៀមិនមួយរូបដែលជាអគ្គលេខាធិការមុនគេបង្អស់របស់គណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាក្នុងសម័យប៉ុលពតពួកខ្មែរយៀមិន នឹងខ្មែរកុម្មុយនីស្តចំណុះយួនបានបង្កប់ខ្លួនក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហើយបានជំរុញឲ្យខ្មែរកាប់សម្លាប់ខ្មែរដើម្បីបំរើផលប្រយោជន៍បរទេសរហូតដល់ចុងឆ្នាំ1978ខ្មែរកុម្មុយនីស្តទាំងអស់នៅរួបរួមគ្នានៅឡើយទេក្នុងជួរគណៈបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាដែលឈ្មោះដើមមានដូចតទៅគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជានិងគណៈបកពលកកម្ពុជា ក្រោយពីរបបប៉ុលពតបានដួលរលំនៅដើមឆ្នាំ1979ពួកខ្មែរយៀមិនជំនាន់ដើមនិងខ្មែររណបយួនជំនាន់ក្រោយមានជាអាតហេងសំរិនជាស៊ីមហ៊ុនសែនបានប្រោះឲ្យគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជារស់ឡើងវិញដោយយកឈ្មោះគណៈបកកាលពីដំបូងបង្អស់គឺកាលពីឆ្នាំ1961មកប្រើឡើងវិញនៅឆ្នាំ1991 គណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជានេះបានបដូរឈ្មោះរបស់ខ្លួនទៅជាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារហូតមកដល់សព្វថ្ងៃដោយសារប្រវត្តិដ៏អាក្រក់របស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដោយបានរៀបរាប់ខាងលើយ៉ាងសង្ខេបរដ្ឋអំណាចសព្វថ្ងៃខិតខំបិទបាំងមិនចង់ឲ្យយើងដឹងហើយយកព្រឹត្តិការណ៍ដ៏សំខាន់មួយចំនួនក្នុងអតីតកាលយកទៅកប់ចោលក្នុងចន្លោះមួយដ៏ខ្មៅងងឹតមិនឲ្យនរណាអាចមើលឃើញ បន្ទាប់ពីស្រាវជ្រាវឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រមួយចំនួនដែលមិនអាចប្រកែកបានខ្ញុំចង់បំពេញចន្លោះដ៏ខ្មៅងងឹតនេះក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រ
đôi bóng phư nâng liệt trở đang ca bất đàm bấy phát chấm nét đăng chún phụ chia riêng mai chi bị xe dù vẹt chân chấm non cười dương mình ai có sang phụ tế dương ở bàn trầm trời tế tới khai mục bà dương mình xoay dư vì phụ vật xác rồi bà dương chỉ muốn sân xóm bóng phá ô nâng khmui khmui rung trăm mươi lúc xài video để phí ông nâng bằng hoa chia bằng to bằng trọp chắp bị thay như tử xóm ọc quân xóm chùm riêng lìa vì chú ảnh dính dưới thả nhà thông bóng bay nhẹ xa bò đời miên khăn nông rồi đất cả bọc chân nào vì chú ảnh dính dưới bàn chặt tốt cả chặt và cắt lợi bọc lửa bọc luôn thả chỉ rưỡng khu hát đài nhà thó dùng nhẹ xa bò đời miên thua cho một sự nhá thua tục bọc màn lĩnh nên cùng điểm cùng hành đòi ca bọc bình cả nghề sự đầy thay ca bọc vì chú ảnh dính dưới ca bị thay mà xâm mênh ban này đằng thả lộ hụt đột thiết rừng chân chân bắt mình bằng một bộ lòng mướt đời ca cha bà càng tì quạt mình bằng một lòng khá luôn lưu lẹ bằng ta sinh nhàn xa bò là mình bằng với chú ả dì dì rấy đài miên mình nô sô qua chỉ tù tên sự đây thay ca bà mình to tha cho mặt ca khá nông bệnh với mình lưu lục chân chân bắt cư mình chân tình nào bóng phát bóng phê gót nước bọc lòng với chú ả dì dì rấy ai tiết khá nông bệnh bộ cụ bệnh chế đó sẽ đủ sẵn khá nông đời ca bỏ chú nào tôi chẳng nào có đòi về chủ ả dì dưới đây bán hàng thà cho mặt cả nút cứ việc mình ái đẹp sẽ đón nhé rìa cả bọn mê rô về chủ ả dì dưới đây khăn ông cả sai bọn đời biệt bật lời tôi là cả Campuchia bán trên đề ca có hai lời dụ ở rô về chủ ả dì dưới đây phát nay thì xa không ai lùi chân chẳng bắt ai chưa bóng phân lứ nơi sắp đá cơ rối cư được thằng ngày tìm bi khai ưu sắp hía cho nắm bi bọn đồng bàm bi khám mốc đòi chào thà bạn mà làm khuôn cho bọn tình kia cả bì bếp mình mấy mình đồng nắng thì cả nhà bà bảo trang lộ lồng rí ban chiều một lưỡi tam ca có hai đội bò từ là cả nhà bốc được một ngày thì một phẩy bảy pi khai mười sáu ní không nên để xả xây đà là nhà thoát cho nên dựa đồ với chủ ai gì giờ lấy thả bà mà làm luôn cho bốn tuần này kì lộ lồng rí từ bàn từ là cả các đồng không bên trên nhà ca có hai ca bị khai thì một phẩy pi khai mười sáu không nên chưa xả xây chỉ muốn đang được một thiên cả nhà bà bảo trang lộ xây mua sọc khoát đà làm ra cho một lưỡi được ngày thì mà phẩy bảy bảy khai mười sáu ai đi lục hồn sáng ban mình chạy thang Campuchia mình lục kênh bồn bình chiều mùi ám rích lưu bình chuẩn bất lực có khám mạng tổ đọc màu vinh tại Campuchia xong phương sát tạ nạc cầm làng vinh lục hồn sáng ban mình chạy cho đúng khăn ông vị thi và cô vị nghiệp bản ẩm bắt nâng sinh nhạc bắt chuông tăng sẽ có vị chia lại thông thêm lúc nộp được thay mình khăn ông ở cả nút lục bình chạy bản thang bình lực lục xuông cả bộ đất tích nâng lục xuông hạp thành thà Campuchia mình lục kênh bồn bình chiều mùi ám rích lưu bình chuẩn bất lực có khám mạng tổ đọc màu vinh tì tại Campuchia xong phương sát tạ nạc cầm chiều mùi ám rích làng vinh lục ban sân khẩm thà bây đa sân mà lục ám rích nên là tôi dọc xâm ná ní đã bếp đỏ áo ca ai bỏ lọt không ai chọc tôi rủi hói ba mặt tôi rồi nơi tự đầy ám rích chứ một cồng cửa xa là báo cót nơi tìm lục dương miên đồng rời ca trong bản năng tư sân khẩm thà rất là báo ám rích nâng miên ca dương ám bí côl bòm nọ đỏ trầm trời rào bà rí cho rát thà bí vã Campuchia khăn ông cô đai mà nô sật thọ nâng sức mà lục nếu chỉ ca ăn vót cô ca mà đối xử thọ chạy xe đấy nâng sức mà đối chạy xe đấy mà bên này dây ôi bộ lô sạc đi nợ đã từ rồi nơi làm rồi vòng biên cho bác làm rồi rồi thôi ta tôi tốt nơi làm rồi rồi thôi cô ta trở bàn và to ở xin nạn nơi chút chung cổ xa nơi nơi làm rồi nông tầm lòng tư làm rồi chạy lạc nà chạy lạc trọng thả có tốt tật nè đã lỏ nè cho cục còn hình tranh vì một tay còn mà dư à nắng môi thở môi tay môi thiết à nụ ra nhà cầm rồi ông pi lẹ khăn cả đây pi tờ là cả học ra cả miệt tra cây sấp cầm bảy à mà đấy sơn la sông ở rót môi môi cho hạt lấy cả chỉ môi nên à mà đấy tha mình chắc chun chết à mà đấy phần tiệt tụ nơi lừa tức đầy hoặc luôn nơi phê để kêu vật bọn mưu còn sạt phó còn à đang mê tra cái ưu sơ bộ bấy nơi lẹ khăn tất cả cộng đồng tôi là cả học ra tất cả và đây dưới bản bán sản xong lúc cho cách phương phương cho mỗi ảm rích lơ mê tra cái ưu sơ bộ bấy nơi à lúc nơi lẹ khăn tất cả tôi là cả học ra tất cả bản ra chuyện đã mần chấp cái hiện ảm rích thư giữ cảm hiệp khóc lưu tức đây dương cắt tôn hữu tư tại dương sna sông ở thư vì sao tận hạ cảm lưu cách prôn priêng bảnh chung bố rốt khám ai để chụp tụ nơi ảm rích tận lọc bỏ Campuchia đại ní cư trực ca
ជារួមមន្ត្រីជប៉ុនលោកស៊ីនសុអាបេនៅប្រទេសប្រដៃរុស្ស៊ីនៅបាឡាឌីមៀពូទីនជួបភាសាគ្នានៅថ្ងៃប្រហ័នេះដើម្បីភាសាអំពីការអនុវត្តកម្មវិធីសេដ្ឋកិច្ចរួមនៅលើប្រជុំកោះមានចំនួនដែលគ្រប់គ្រងដោយទីក្រុងមូស្គូប៉ុន្តែការកាប់ដោយទីក្រុងតូក្យូបន្ទាប់ពីភាគីទាំងពីរបានបោះជំហានបញ្ចប់សង្គ្រាមជាមួយនឹងសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពមួយមានបញ្ជូនតាមរបាយការណ៍ពីសារព័ត៌មានយន្តហាំ នៅក្នុងកិច្ចប្រជុំទ្វេភាគីរវាងប្រទេសជប៉ុននិងរុស្ស៊ីត្រូវបានគេរំពឹងថាជាការគម្រាមកំហែងកាន់តែខ្លាំងឡើងដែលអាវុធនុយក្លេអ៊ែរនិងមីស៊ីលរបស់ប្រទេសកូរ៉េខាងជើងនឹងក្លាយជាប្រធានបទមួយរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីស៊ីនសុអាបេដើម្បីរៀបចំកិច្ចប្រជុំនៅប្រទេសរុស្ស៊ីក្នុងការបង្រឹងសម្ពាធទៅលើកូរ៉េខាងជើង នាយករដ្ឋមន្ត្រីជប៉ុនលោកស៊ីនសុអាបេនិងលោកដូណាល់ដ្រាំកំពុងដាក់សម្ពាធទៅលើកូរ៉េខាងជើងរួមទាំងជំរុញសេដ្ឋកិច្ចនិងយោធា ប៉ុន្តែប្រទេសរុស្ស៊ីមានការសម្ដែងប្រវត្តិរំអំពីអសិលភាពលើឧបទ្វីបកូរ៉េដែលបានបៀវនីអមេរិកភាសាគ្នាជាមួយប្រទេសកុម្មុយនីសមួយនឹងការផ្លាស់ប្តូររបស់ប្រទេសជប៉ុនក្នុងនោះប្រទេសរុស្ស៊ីនឹងចាប់ផ្ដើមសេវាកម្មសាឡុងដឹកជញ្ជូនអ្នកដំណើរទំនិញតាមនាវាចម្លងមួយរវាងរុស្ស៊ីនិងកូរ៉េខាងជើងចាប់ពីខែឧសភាដែលប្រើប្រាស់នាវាដឹកជញ្ជូនម៉ាក40ដែលជានាវាចម្លងត្រូវបានចូលទៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនដែល
ប្រព័ន្ធខែលការពារមីស៊ីលអាមេរិកនៅកូរ៉េខាងត្បូងនិងដាក់ដំណើរការក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខមានបញ្ជាការជាន់ខ្ពស់អាមេរិកប្រចាំតំបន់អាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកបានលើកថាប្រព័ន្ធខែលការពារគ្រាប់មីស៊ីលរបស់អាមេរិកនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងដែលរៀបចំឡើងដើម្បីទប់ស្កាត់នឹងការគម្រាមកំហែងពីកូរ៉េខាងជើងនិងដាក់សម្ពាធក្នុងពេលខាងមុខនេះស្របពេលសារភាពលោកបាទហ្វីបកូរ៉េកាន់តែតានតឹង ប្រទេសចិនក៏បានជំរុញឲ្យសម្ព័ន្ធអន្តរជាតិពីរបស់បងចោលគម្រោងដាក់ពង្រាយនិងដកសម្ភារៈជាមួយវិញដែរនេះបញ្ជាក់តាមសារព័ត៌មានឆានែល New Asia ការពីថ្ងៃមួយសម័យរយៈពេលប្រមាណម៉ោងបន្ទាប់ពីការដាក់ពង្រាយប្រព័ន្ធខែលការពារគ្រាប់មីស៊ីលរបស់អាមេរិកនៅក្នុងកូរ៉េខាងត្បូងប្រទេសចិនបានជំរុញខ្លាំងៗទៅលើទីក្រុងសេអ៊ូលនិងវ៉ាស៊ីនតោនដើម្បីដកចេញសម្ភារៈទាំងនោះដោយពលមេខា ការរំលងប្រព័ន្ធការពារនេះនឹងធ្វើឲ្យស្ថានភាពនៅតំបន់អូបាទ្វីបកូរ៉េកាន់តែតានតឹងថែមទៀតអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការបរទេសចិនបានដឹងថាយើងបានបង្ហាញអំពីការប្រយុទ្ធប្រឆាំងខ្លាំងរបស់យើងរួចហើយទៅកាន់សម្ព័ន្ធមិត្តកូរ៉េត្បូងអាមេរិកអំពីការដាក់ពង្រាយប្រព័ន្ធការពារមីស៊ីលនៅកូរ៉េខាងត្បូងនៅបំផ្លាញស្ថានភាពយុទ្ធសាស្ត្រនិងការបង្កមានភាពតានតឹងកាន់តែខ្លាំងឡើង ហើយភាគីចិនជំរុញយ៉ាងខ្លាំងចំពោះសម្ព័ន្ធមិត្តទាំងពីរដែលលុបចោលការដាក់ពង្រាយនេះឡើងវិញ អាមេរិកបានញ៉ាក់បង្ខំឲ្យកូរ៉េខាងជើងវិលរកតុចរចាអាវុធនុយក្លេអ៊ែរឲ្យខាងតែបាន
ប្រធានាធិបតីដូណាល់ត្រាំមានបំណងដាក់សម្ពាធលើប្រទេសកូរ៉េខាងជើងឲ្យបោះបង់ចោលកម្មវិធីនុយក្លេអ៊ែរនិងមានសិទ្ធិរបស់ខ្លួនតាមរយៈការដាក់ទណ្ឌកម្មសេដ្ឋកិច្ចនិងវិធានការទូតផ្សេងៗនៅក្នុងរបាយការណ៍រួមរវាងក្រសួងការបរទេសអាមេរិកអនុរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនិងនាយកសើបការសម្ងាត់ជាតិបានដឹងថាការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់កូរ៉េខាងជើងទៅលើអាវុធនុយក្លេអ៊ែរគឺមានការគម្រាមកំហែងសន្តិសុខជាតិជាបន្តនឹងអធ
bom nong đã sắm viên lừa bị thế công mình còn để cản chướng ở bảo bằng cha cầm thí nuôi khỉ ăn nước mì xịt phá lòng chlong thực vị bảo bảo luôn nâng ca định sai phía cầm bị thế khản lứa đã được bản tăng toàn cầm sự được kết nâng ca chặt bị thế nâng ca cả tút chỉ muốn sắm bom nằm mật đại cố nong nằm bón lừa còn để cản chướng ចាសសម្រាប់ព័ត៌មានជាតិព័ត៌មានរដ្ឋជាតិពេលនេះបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំមានសម្បត្តិសូមអរគុណសូមគោរពលាបាទនិយាយពីសកម្មភាពនៅប្រទេសកូវីនគឺពុំមានអ្វីក្រៅពីការរៀបចំទីកន្លែងសម្រាប់ធ្វើបុណ្យចូលឆ្នាំនៅថ្ងៃខែសែកនេះគឺថ្ងៃ23 24និងថ្ងៃទី 30នៅថ្ងៃសុក្រថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យ ខាងមកនេះហើយបាទសូមអញ្ជើញមកចូលរួមបាទមានតែប៉ុណ្្នឹងទេលោកយសរុននិងលោកប្រធានទី1លោកតាចន្ទទីអនុប្រធានទី2លោកតែមខាន់ក៏បានមកចូលរួមជួយរៀបចំរបស់របរទាំងនេះរួមជាមួយលោកសូសុភ័ក្រនិងលោកមកសំរឿនបួនប្រាំអ្នកហ្នឹងខំរៀបចំអស្ចារ្យមិនអស្ចារ្យទៅលោកអ្នកមកជួយថែមទៀតរួចហើយក៏ថ្ងៃទី20 6 ម្សិលមិញនេះលោកអ៊ីលីនិងលោក សារិតសេរីពីក្រុងបូស្តុនទីរដ្ឋម៉ាសាឈូសេតក៏បានមកដល់និងជួយចាត់ចែងរៀបចំថែមទៀតយើងគិតថាលោកអ៊ីលីជាសកម្មជនស្មោះស្ម័គ្រខ្លាំងណាស់លោកបើកឡានមកពីថ្ងៃបាទតាំងពីបូស្តុនមកសម្រាប់នៅញីសាស៊ីមកយប់បានបន្តដំណើរមកទាំងភ្លៀងទាំងកូទាំងវិញអីផងហ្នឹង មកដល់ប្រេងក៏មកជួបបាទក៏ប៉ុន្តែសบายចិត្តនឹងបានមកដល់ហើយខ្ញុំបាទក៏មកដល់ក្រោយគាត់មួយមីនិតមកពីរដ្ឋវិសញ្ញាបានរួមគ្នានឹងចាត់ចែងរៀបចំនៅអ្វីៗដែលយើងត្រូវធ្វើសម្រាប់ទទួលលោកអ្នកមកចូលឆ្នាំឲ្យបានសบายរីករាយសូមអញ្ជើញមកចោះរៀបចំបានស្អាតបាយហើយបាទចង្ក្រាននិងយ៉ាស់ក៏បំពេញសពគ្រប់ហើយក៏ ទីកន្លែងសម្រាប់កម្មពេញសម្រាប់ចតឡានអីក៏បានរៀបចំស្រួលបួរហើយសូមអញ្ជើញមកតាមគំរាត់មានអ្វីនឹងរៀបរាប់ឲ្យបានក្បោះក្បាយក្រៅពីនេះឡើយមានតែការរៀបចំធ្វើបន់ធ្វើបន់ធ្វើបន់ចូលឆ្នាំនៅបរិយាកាសជាទីកន្លែងសម្រាប់បងប្អូនខ្មែរទូទៅទាំងអស់មិនថាសមាជិកឬមិនសមាជិកទេសូមអញ្ជើញសូមនិមន្តមកចោះមកខ្ញុំរីករាយនឹងទទួលបានដោយសច្ចៈ តែមានងាររីទេប្រវត្តិជាទីកន្លែងសម្រាប់ខ្មែរជួបជុំទាំងពិភពលោកឆ្នាំនេះមិនលឺទេពីកាណាដាក៏មិនលឺពីបារាំងក៏មិនលឺពីបែលហ្សិកក៏មិនលឺពីណាក៏មិនលឺទេប្រជាលួចមកសັບសັບឲ្យចង់ភ្នាក់ច្រើនចង់តែពញាក់ខ្ញុំបាទចង់តែគេថាជាប្រៃហ្នឹងគឺពញាក់ឲ្យភ្នាក់ព្រឺយ៉ាងម៉ងខ្ញុំបាទក៏អង្គុយចាំតែភ្នាក់ បើមិនបញ្ញាទេក៏ទទួលជាការធម្មតាឬតាមដែលគុណម្ចាស់គុណទីពីរដ្ឋតិចាហ្នឹងកំពុងតែរៀបចំដង្ហែព្រះពុទ្ធរូបមកប៉ុន្តែប្រហែលជាមិនទាន់ទេប្រហែលជាកំពុងតែវិកខ្ចប់វៃធុងវៃអីហ្នឹងគេមកដឹកម្ដងហើយប៉ុនយើងមិនបានវៃធុងវៃទៅគេក៏ទៅវិញទៅខ្ញុំបាទក៏មិនបានតាក់ទងទេព្រោះរវល់តែបើកឡាន ហើយចាំមើលការនេះវាបានតែតតទៅតែមកទាន់ឬមិនទាន់បាទបើមិនទាន់យើងក៏នឹងធ្វើពុទ្ធិពិស័យថ្ងៃក្រោយទៀតនៅថ្ងៃដល់បុកឯណោះបាទនេះសូមកាន់តែបៃតុកការដឹកព្រះពុទ្ធរូបដល់តំនឹងដល់ទៅ2តនតំនឹងតោនហ្នឹងវាមិនជាការងាយស្រួលទេបាទហើយលោកនៅម្ហងឯង2អង្គមានតែលោកមិនចេះធ្វើមិនចេះវាយវាចាំភាសាគេមកពី ទៅកាមរបស់មានថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យប៉ុន្តែប្រហែលជាយើងរត់ជួលគេជួលឯងទៅតែដើម្បីដឹកមកឲ្យបានទាន់ពេលវេលាបើមិនបានទេសូមកាន់តៃទៅហើយព្រះអង្គគុន្ទីនិងព្រះអង្គអង្គទៀតនៅវត្តនៅដាឡាមានវត្តពីរបាទវត្តថ្មីវត្តចាស់មកទាំងពីរអង្គនៅវត្តថ្មីក៏និមន្តវត្តចាស់ក៏និមន្តលោកជាត្រាក្នុងសហគមន៍ព្រះរាជកោរបស់យើង
ตอนนี้ไปดองไงนั้นตอนชกไป
cho nghe sao tiết mày tớ. Nghe sao tất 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 mấy bạn bạn thơ ấy khá dường. Ờ, liệt chồng cho anh đi ấy, phụ mình lại luôn, xe biết là phụ nó hết là ngày thứ liên ngày này ấy, ở khi ấy cha trở về thì lòng lưu nó hay nó ngả đó hết cũng như này. Ok, nè, phía anh cha kết nè, phải chìa khăn xe chứ, đặc biệt tại đó là nè, khăn xe chứ. Ờ. Hồi phía nó đã trong khả mục hàng tực tổ dưỡng đó nè. Vâng, nó đang thật tốt. Nó là một hàng thật dưỡng đó. Vâng. Thầy, tôi rồi chúa, ôi không chúa rồi chúa là Ford Clip. Ford Clip kia một lượt, nhưng lượt cho mày bán, bà, nhưng ở đây lượt bằng. Tụng ngôn bà bán, tôi sẽ lượt ngôn bà bán. Tụng ngôn bà, tụng ngôn bà bì tàu nữa. Bì tàu. Dạ, tụng ngôn bì tàu. Ừ, dừng lướt, à, dừng lướt, à, bạch hồ lướt mùi chế ấy. Lướt mùi chá, thì cháu lướt mùi chá. Vâng à. Trong tay mùi chá ấy đó. Vâng dừng lướt và mấy bởi kỳ đại nồng trọ ấy dừng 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 là nghiệp thầy dẫn. Bật khá lô. Trong tay nồng trọ. Nè. Chỉ có cái đèn lì bì nếu mà mình trả xe luôn, mình lọ chạy nếu mà mình nàng, không biết luôn vậy thôi. Nè, đôi chìa mình đang, đôi chìa mình miên tới mình đang ở nó, mà UPS, Express, đang chìa miên mình biết. Và tàm ní đôi chìa, mà đôi chìa ọt thì, anh đang bỡ ọt. Bây giờ, không nên thân thân viên áo đàm xóa rồi. Sáng, cô vẫn miên hóa viên đã được thân lấy áo viên cho khổ bàn. Nâng à, bố à, delivery ở nông miền, bà nà chăm mức, không chăm ta cây mà ớt chè, dường xù, xù rộng. Bà nà thấy, bà nà thấy trong vụ nhầm thật thấy. Nâng. Nâng, hãy nà, chăm hết. Vụ thì luôn có mất lòng kẹo thật, chăm hết, không có uống kẹo. Ồ, mấy đấy nè, ai, ai chăm, nâng ai, bà đã đạp biết công, dường công rư chanh bì à, chớ, bì bà lết công rư đó. Nâng ai. Nói sẽ nộp dân lực cho bà hiê cho tao sửa. Chạm đọc, chạm đọc cái lệnh quật một mệnh tết chăm dân đọa chanh. Ok, buồn miền này bà đám mê bà đám bà năng ná. Nói thà ra nó bà đám thịt thịt ở đó lấy rô mơ. À, phò clip cái lệnh chúa như vậy này tục hờ tớ. Ná, hồi khôn. Nói chúa lại trùa dù. Nâng ạ. Ê, trù bà dư ọt miên đấy, ọt miên này, trù bà dư ọt miên ở thông ấy. Nâng ạ. Vâng, miên à, nó cứ lượm rồi ra, tui nhá, kìm khơi nhá, kìm tầm mưa ở hơi nâng ạ. À, rô à, cái lây nhà sẽ là United Rental bảo bìa tầm món, nâng ạ, rành thông. Ok, rô mưa tốt ở hơi tới rồi, đừng, tại đó phía dương tôi chùa về phía, ok. Này đấy cái chùa lượt đấy, nơi Đà Lạt ấy cái lúc chùa thì lượt đá chùa mà ngày bày rồi hà sớm mà ngày ấy. Vâng, ok. Hãy phù hợp liên đi. Ok. Thế nên là thế này, thì anh em lúc đó thì hầu có tới xa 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 mà ở phía rừng đặc thần chùn bà ông phía rốt thạch xa tàu ní khánh ta miền cao bị bạc các bọn tay cài riêng chóng bàn đôi chìa xâm rạch cao ấy các sân khâm ta cao sập vòng bay cao sập buồn phê rối nâng bàn chó lõng nâng khó nóng thay chỗ chạm ní bà mình biên cả nơi nà bì xa thịt tê bạc xô mạ cún xô mạ chùm rượp lý.